Ayo. Ay. Tayo mo dong. Reta ko Bitsen Gold. Bitsin? Oh. Ilan ka ba, bro? Isa ra. Tanga. Isa pa dong. Wala na Kol. Ay, apilan na bird stray Kol. Oh shit, Ilan ka ba, not good. bro? Isa ra, isa. Tanga. Isa pa dong. Wala na Kol. Another Ay, one. apilan na tulong ka kape Kol, tulong. Parang may naamoy ako hindi maganda. Isa pa man dong. Wala na Kol. Isa, ay, isa. Apilan na kwan Kol. Silkan ha. Magaling kang kupal ka. Saan pa dong? Isa pa man. Ay Kol, apilan lang tong Jill Kol ka to. Upat ka mo, upat. Ay na lang de Kol. Kol, ay na lang, ay na lang, ay na lang. Kanina lang creamy white. Dalawang beses na yan! Ilan ka ba, bro? Tanatanan Kol. No, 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 no. Isa pa man dong. Ay wala na Kol, wala na Kol, wala na Kol. Ha? Wala na. Pila din eh. Sino pa ba? Ay dili na Kol. Hindi, kami na isa. Ayaw na Kol. Pila ni tanan Kol. Ha? Pila ni tanan. Ayaw na, sakto na nimo. Ate, dagan pa man tagpalitan ba ya? Dili na Kol kay ma-short ni kwarta. Ha? Ma-short ko sa kwarta ba? Oo, oo. Sige. Pila tanan Kol.